партнер фестиваля Q-Fest ООО RG Brands Казахстан с торговой маркой Pepsi. Сәлем-сәлем, Q-Fest дайындығы жалғасуда. Eagles, Madweb, экранға жақынырақ отырыңыздар. Себебі қызу жұмысқа толы күнтізбедегі бірнеше сағатын бүгін Q-Pop өкілдері жанкерлермен жүздесуге арнады. Тек кездесіп қана қоймай, тәтті балмұздақ дайындап беріп суретке түсіп тілектерін білдірет. Я, бүгін фан-сайынның куәгері боласыздар. Сегодня группа Madman, народа. Тим Хай и Рэм подарили поклонникам маленькую частичку себя и угощали всех вкусным мороженым, а кому-то даже на гитаре расписались. Что не сделаешь для любимых Madwave? Ну что, Q-Pop принцы, обещаете, что 27 октября будет так же сладко? Обещаем. Не сомневайтесь. Мы сделаем все с душой. Дәл осы уақытта 91-ның жанкерлері де керемет қуанышқа бөленді. Өйткені Eagles-дарға Бала мен Эйзи өз қолдарымен балмұздақ әзірлеп ұсынды. Ал сүйікті айдолдарын көруге келе жатқан жандар әрбір қадамын асыға басып, шаттықтан толқығандарын жасыра алмады. На фан-сайне были и самые маленькие Eagles. Ведь каждый мечтает сделать фото на память и получить вкусное лакомство из рук любимого мембера. Но и без поцелуя от Эйзи не обошлось. Внимание, подойдите поближе к экранам. Уровень мимишности сейчас превысит свою норму. Бұл күннің ерекшелігі Q-pop сүйер қауымға ғана емес, айдолдардың да көңілінен шықты. Жемісті күннің соңында жылы лебізін бұлай деп білдірді 91 серлері. Сіздермен бірге Бала және Эйзи. Бүгінгі фан-сайнымыз осымен аяқталды. Бәрі жақсы өтті, бәрі көңілі өтті. Бізге өте ұнады. Балмұздықтарды рожоктың ішіне құйып өте қызық жұмыс екен. Жалпы енді бәріңізді күтеміз Q-Fest-те 27 қазанда. Келіңіздер, көріңіздер, біз қуаныштымыз. Кстати, спешим напомнить, что партнер фестиваля Q-Fest – ООО RG Brands Казахстан с торговой маркой Pepsi. Хотим напомнить, что свой доступ к долгожданному шоу вы можете получить на сайтах juzen.com, tikiton.kz, kassir.kz и заказбилетов.kz. А вот состоится важное событие в мире казахстанского шоу-бизнеса при информационной поддержке телеканала Муззон. Наблюдай, как пишется новая история музыки вместе с нами. Осталось совсем чуть-чуть. Партнер фестиваля Q-Fest ООО RG Brands Казахстан с торговой маркой Pepsi.